Mary Idris. Oh, ble mae Idris? Idris. Fan hyn gobeithio. Ni mynd i Castell Wiston. Yn Wiston. Mae mynediad i'r castell am dim. Actually, yn Gymraeg, dim Castell Wiston, ond Castell Cas-Wis. Quanto ni de! Fi ddim yn gwybod beth fi'n disgwyl really, ond mae'n hyfryd. Ofalus. Steve iawn. Beth yw Steve? Steph. Ffôn wedi marw, felly fi'n defnyddio recordio gyda ffôn rhodri. Dyma ti Castell Cas-Wis. Mae'n neis iawn. Sa'n gwybod pam, ond mae bwch yn staro. Yn syllu. Yn sychru fi. Arna fi. A di. Edrych, mae'n just sychru. Dyma ti Castell Cas-Wis. Is Castell? Oh well. Dyma ti. Diolch yn fawr am edrych ar fideo fi. Welai chi cyn bo hir. Hwyl!